Colmáin le Cathal Ó Searcaigh. An cat úd ar an seachtú hurlár de theach ard cathrach, shíl sé ansiúd ina áras spéire gur colmán a bhí ann ó dhúchas. Ó saolaíodh é ba é an seachtú hurlár crochta ansiúd idir an saol is an tsíoraíocht a bhaile agus a bhuanchónaí. Ní fhaca sé a mhacasamhail féin ariamh. Cat dá dhéanamh, dá dhath, dá dhreach. Ní fhaca sé ach daoine agus colmáin ar an aoirdeacht. Shíl sé ar dtús gur duine a bhí ann, gur ionann dó ina dhóigh agus ina chosúlacht leo siúd ar dhá chois a bhí ina thimpeall. Chuirfeadh sé naipcín faoina bhráid agus shuíodh sé síos ag an mbord go béasach, le greim bídh a ithe le lánúin óg an tí. Ní raibh de thoradh air sin ach scread eití. Thógfaí ar shiúl é láithreach agus dhéanfaí pracas bídh as canna stáin a shá go míbhéasach faoina shoc. Is minic a shuíodh sé ina aonar ar leac na fuinneoige, ag féachaint ar na colmáin nach dtiocfadh ina láthair. Amanta, theastaigh uaidh téaltú chucu go ciúin, súgradh leo go binn, a chrúb a chur iontu ar son grinn. Ar na laetha úd a mhothaíodh sé dáimh as an ghrá leis na colmáin. Bheadh iontas an domhain air nach ndéanfadh siad cuideachta leis i dtráth ná in antráth. Sa deireadh, lá buí Bealtaine le luí gréine, chinn sé léim an cholmáin a thabhairt ó leac na fuinneoige leis na heiteoga a bhí in easbaidh air. Faraor. An lá a cuireadh i dtalamh é i bpaiste créafóige sa chúlchlós, a chorp beag ina phraiseach, bhí colmáin ag cuachaireacht ó gach leac fuinneoige.